IFM News. Lokal. Impasingked ni Vice Mayor Albert Chua iti syudad di Batak nga dan iti manarimaan nga bobraen dan pakasaknan iti panaglayos iti sentro iti syudad kas kumay di barangay Ricarte kuna ti Vice Mayor nga da iti agdama proyekto da ket di kabinulig da iti National Irrigation Administration wenno NIA iti daytoy abanag kang runana iti dredging. Nag-dredge kami balik iti river, di kita makita mi nga mababaha. And finally, hopefully, we will address the flooding of this Ricarte, Barangay Ricarte, Kangkanayan nga dito ibuan. And then nakita ti NIA and city government nga solution na nga barbarang hanto unay bayag ti danon dito. So, nakita ti obra mi ti summer. Imbatad na adagiti ti agdama proyekto da itataas summer season wenno sakbay iti panagtutudo kabayata na iti agdama ket nakatutok ti LGU Batak kadagiti Mannalon ket naikandamanen iti ayuda para iti panagpadanumda. Madagiti subsidies tayo. Iti farmers itata for recently inikanda ti I think 1,000 pesos per farmer. To cushion the impact of the fuel na pagsibsibog. So, di kita. Sana wag na magtagal yung gera. So may panamnama kadagiti umili iti syudad ti Batak ti serbisyo nga all year round akas kinunati Vice Mayor para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.